El presente simple lo vamos a utilizar para hablar acerca de acciones repetitivas, acciones de todos los días, acerca de rutinas. Mi estructura va a tener simplemente un sujeto y un verbo. Con eso completamos el presente simple. Si lo voy a negar, voy a necesitar un sujeto, un auxiliar negativo y un verbo. Entonces, si mi sujeto es yo, tú, nosotros o ellos, I, you, we o they, simplemente necesito el verbo. No pasa nada. Si mi sujeto es él, ella o eso, le voy a tener que poner a ese verbo una letra S al final. Por ejemplo, si yo quisiera decir yo toco guitarra, diría I play guitar. Si quisiera decir tú conduces un auto, sería you drive a car. Tengo mi sujeto, tengo mi verbo, señores, lo demás es lujo, complemento. Si yo quiero decir ellos comen queso, they eat cheese. Mi sujeto y mi verbo sin ningún cambio. Pero si yo quiero decir ella baila bien, acá mi sujeto es she. Entonces al verbo dance yo le agrego una letra S para formar mi present simple, ¿ok? Si yo quisiera decir él conduce un auto, diría he drives, colocándole una S, a car. All right? Si yo quisiera decir eso atrapa moscas, simplemente diría it catches. El verbo es catch y le coloco ES para completar. It catches flies. ¿Ok? Le voy a poner al sujeto I don't. You don't. We don't. O they don't. ¿Ok? Luego el verbo y así sería mi estructura. Ahora, si mi sujeto fuera he, she o it, el auxiliar sería doesn't. Por ejemplo, si yo quisiera decir yo no celebro el carnaval, diría I don't celebrate carnival. Si quisiera decir nosotros no explotamos los globos, diría we don't burst balloons. ¿Ok? Si yo quisiera decir él no apuesta, diría he doesn't bet. Y si quisiera decir ella no vuela, diría she doesn't fly. ¿Ok? Simplemente el auxiliar en negativo. Entonces, acá tenemos un pedacito de una lista de verbos. Acá tenemos 4 columnas. La primera columna es el verbo en su forma infinitiva, normal, natural, sin cambio en presente. En la segunda columna tenemos el verbo en tiempo pasado. Y en la tercera columna tenemos el verbo en participio. La columna número 4 es simplemente su traducción a español.